Nasi ada apa tu? Bon, naman Bon. Lanjut. Jadi kawanku, jalan. Buang sampah tak ada tinggal kan? Aku jalan deh. Udah. Sabar, tunggu. Apa? Aduh. Nah, kalau di depan lah, jadi kau dokumentasi. Kami tak boleh. Kau tak boleh di belakang. Sempat menuju. Badar? Sisa-sisa? Anu nampak tu. Hilang ya bacaannya. Oke guys, kami sudah hampir sampai di dekat RT Tangga. Jalan nih. Ya, seperempat jalan lagi. Oke, sini ada tim-tim kita yang sedang istirahat. Wah. Oke, tetap semangat. Udah sampai di atas. Next. Santai aja, ambil apa aja? Sabar ya. Kau tunjukkan ini deh. Bagian dokumentasi dekat Palestina. Boleh? Kau tak takut kan udah kan? Tak. Tinggal kau nanti. Tuh pangkat kita. Di ada ikan sebelang. Ikan apa? Ikan sebelang. Kalau di Padang terus ada Ikan di ikannya. sini bisa dipancing. Bisa dimakan. Kalau sini Tapi tak pernah nampak orang mancing. Tabe. Harus ditandang. Aku datang. Aduh, enggak pakai celana pendek lagi aku. Coba sama deh. Ya. Bawa. Tinggal lagi. Lupa aku. Yang penting mesti kan ada dengan kau. Ini mau koler udah. Oh di dalam.
Kemana porter renjani ini? Yuk guys, selagi sampai. Oke guys, kami dari tim Next Trip akan sampai atas. Bentar lagi. Gak tahu gak? Kayak bikin tugas ini ya. Tugas. Hari. Ari sih. Abang. Jangan. Kita tengok tuh. Arthur guys.